Hello guys, joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung salai na, tini khe chung brouh ni mmung phamungma no tui ye se kauma salai na. Chini Bru wo ba chini dopha wo chung nai ye nai ya sing khe, brouh gbangma ni mmung rao pha yagmo betha khe ye khnathao ya khnathao ya khe ongnaima rao tong ou, akhe groing kroi khe ye, mmung groing kroi khe ye ongnaima rao pho no tong ou. Khe abo ni baoh panda wo tini chung bo video wo pah ha salai na, brekhe mmung pha khe gothe, akhe mmung khnathao ya khe pha khe chini baoh panda wo tma jama gothe yama tong, abo joto suh rao no. Khe bo joto suh rao no khna ye mchimai yag nai ni baoh panda wo nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai tong di, khe tre channel no bo subscribe khe koi ye ta sing khe, subscribe khe ri di, tre bodei samung chumo video so nrao buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh chung salai naigra na, chini Bru wo apheih achai ye mmung phalai ha sing khe, mmung no je phut ha khe choung ye chámo bai khe mmung pha ye hoihmo, akhe mmung khnathao ya khnathao ya khe ye mmung groing kroi khe ye phamo, abo ni kau rao no taoh chung salai naigra na. Abo khe brekhe brekhe mmung rao pha hing khe taoh chung for example sisa mmung la ye ma sanai ha. For example, apheih achai ye mmung phalai ha sing khe, bodei khe phanai rao pho tongphi ou. Taukhirai Reang, Taukhouhrai Reang, Loipaiha Reang, Loikoiha Reang, abo dei khe ye mmung phanai rao pho tong ou. Khe abo ni baoh panda wo, tini ang nrao no bo video wo sisa siri ni mchu phi ou. Je brouh ni mma-mpha, je mma-mpha khe ong ye tongnai rao, nrao nrao ni bsa mtui achai ye nrao mmung pha ye la ha sing khe, mmung no groing nang khe pha yag nai ni baoh panda khe nrao joto no ang kau kchaih mchu phi ou. Mmung khnathao ya khe chung phalai ya mani khe ye, mmung groing kroi khe chung phalai ya mani khe ye. Taoh wo je tai pho example la ye sa khnarimo, Loipaiha, Loikoiha, Taukhirai, Taukhouhrai, abo dei khe mmung pha ya mani khe ye. Chung mmung no le chung brouh mnusu ong ye achaimo dei khe Isor khasouh ye, Isor khakchang ye se nrao ni houh wo bsa jrom ri yag ou. Khe abo dei khe no chung brouh mnusu ong ye achai ye phai ha sing khe, ba nrao bsa mtui apheih mai ha sing khe, nrao abo bini mmung no khnathao khe ye groing nang khe ye nrao pha ye la ni nang ou. Abo khe tma ni baoh panda wo hing khe, keha brouh ni mmung brom toing yagmo le, keha brouh ni mmung sikhouh yagmo le, mmung ching yo pho ongmai ou. Khe bini mmung wo se bini thoi ya ha ni bini ksungha wo le abo bini mmung bai se bung no sning yag naimo ni baoh panda wo khe ye, bung no mmung khnathao khe ye chung pha ye hoih ni nang ou. Tai phuh wo je sa phaimo dei khe ye Taukhirai, Taupirai, abo dei khe rao chung mmung khnathao ya khe pha ha sing khe, nrao sasa wo pho nrao mma-mpha nai rao pho choung ye nai di. Nrao nrao ni bsa no je nrao choung ye chámo dei khe mmung pha ye ri ha sing khe, khnang bung tor ye lau ye thanng phuh wo le bung brouh ktor khe ye brom nang, man nang khe ye brouh ong ye thanng phuh wo le, bung pho bini mmung khumo bai se, bini mmung khu ye ringmo bai se, bung bini bkhang toingkhrai kroi khe ong yag wanou hing ye ma choung ou. Taoh wo bung kau wo lekha kmai khe ye, lekha pora kmai khe ye bung keha brouh ktor ong ye thanng ha. Keha BDO, SDM, abo dei khe officer ktor ong ye thanng ha. Akhe tre doctor pho no ong ye thanng ha. Khe abo dei khe bung ong ye thanng phuh wo, abo dei khe bung tor lau ye bung lekha pora mai ye brouh ktor, brouh brom nang, brouh man nang khe ye being bai brom ri yagmo brouh khe bung ong ye thanng phuh wo le, bini mmung thaiha chouh khnathao yagmo bai se bung lachima nuh naima tongmai ou, khe bung lachima sa khe ma tong yag ou. Taoh for example bung keha doctor ong ha. Khe nrao mma-mpha rao le bini mmung khu yagmo khna de khnathao yag, taoh nrao sisa khna nai ra de, ang uchih ha taoh nrao no for example sa khnari phi nai. Example, Doctor Taupihha, Doctor Loipaiha Reang, Doctor Taukhouhrai Reang, abo dei khe rao wo mmung reing yag ha sing khe nrao mma-mpha le khakchang ye de khna nai. Akhe abo nini bsala doctor ong ye tongnai ba DM, SDM khe ye officer ong ye tongnaiha, bung le bini mmung se Taupihrai, Taukhirai hing ye reing ye tong yag ha sing khe, bung le khnathao ye de ma tong nai, nrao sasa bo choung ye nai di. Khe abo ni baoh panda nrao joto mma-mpha rao no ang kau kchaih ni mchu phi ou. Chung Bru ni mthoi ongmo dei yo ba Bru ni keha jati ongmo dei yo khe Isor bai chung no Bru dopha hing ye bo ha wo sningkhouh ri ye no chung no achai ri yag ha ba. Chung pho keha Bru ongmo dei khe ye chini Kaubru bai khe ye chung chini Kaubru bai thamo khe ye Kaubru bai maisingmo kauthai khe ye chung jeba ni brouh mnusu ni mmung pha ha sing khe chung abo rao no chini Kaubru kauthai bai khe klái ri ye pha ye lamai ha sing khe chung tre bari khe hamnai ye ma choung ou. Khe nrao joto mma-mpha rao no pho bo kau no ang kchaih ni mchu phi ou. Nrao apheih achai ye mmung pha ha sing khe betha khe choungsuh ye, betha khe khnathaoma khe ye, groing nangma khe ye, nini bsala bsayouh ni mmung no pha ni choung di. Abo ong ha sing khe khna bung tor lau ye thanng phuh wo pho tre bini mmung bai bung tre brom maimo mchang ye chung nuhmai nai. Tma hing khe brouh mnusu ong ye achaimo le waiha se achai ou, akhe thoimo pho waiha no thoiphi ou. Khe abo dei no chung chini mmung toinglaimo, chini mmung phamo pho chung waiha se pha ye ma la ou. Khe abo ni baoh panda wo je chung no waiha mmung pha ye hoih yagmo, abo mmung bai no chung no thoi ya ha ni sningkhouh ou. Akhe chini mmung abo no thoi ya ha ni chung bai tongnang ou. Khe abo ni baoh panda wo chung betha khe choungsuh ye chung mmung rao no pho khnathaoma khe phalai mai ha sing khe betha khe hamnai. Akhe tre thaiha kau, chung chini Kaubru bai khe ye mmung phaphi ha, phaphi pho no ada ada brouh khe, bodei khe ye phanai rao pho tongphi ou mmung souhcho khe ye, sasaoh ni dopha ni mmung pho title pho no siri ya, kma siri ya khe ye, abo dei khe mmung pha ye soi ye toinai rao pho tong ou. Khe abo rao ni baoh panda pho ang sisa kau kchaih ni mchu phi ou. Mmung no chung pha ha sing khe, mmung no pah ha kasouh ri ye chung pha ni nang ou. Taoh for example, Khakchangrai, Khasrangha, Khanangha, abo dei khe chung mmung no souhcho khe pha ya mani, chung mmung abo dei khe khnathaoma khe phaphi ye, Abo ni yak wo pho chung chini title no toing ni nang ou, nrao mchumi asing khe nrao ni panji pho no toing di. Ba ong ya khe ba le Reang ba Bru hing ye pho no soi di. For example, Khakchangrai Bru, Khakchangrai Reang, Khakchangrai Yakcho, Khanangha Reang, Khanangha Molsoi. Abo dei khe chung jepho chini last wo title no chung chini panji ongba dopha ni mmung no chung toing ni nang ou. Abo ong ha sing khe chung keha Bru se hing ye chung sningmai na dei. Tma hing khe chung mmung souhcho khe soi ha sing khe chung si ye lamai ya. Bo brouhha ni mmung le souhchomo ni baoh panda wo, ba bini mmung le souhcho ong ye tongmo ni baoh panda wo chung bung no Bru de ong ha, Chakma de ha, Skam de ong ha, chung bung no sning ye lamai ya. Khe taoh specially Mizoram wo tongnai rao, Mizoram wo tongnai rao brekhe mmung soi hing khe, Lalnunhlimi, Malsomkimi, Malsokima, Lalruatpuia, abo dei khe chung mmung pha ya mani khe ye, chung mmung pha phi nang pho chung chini last title abo rao no chung soimai ha sing khe betha khe hamnai, tma hing khe chung Bru hing ye sning yagmai na dei khe ye, chung chini mmung bai yo se, chini mmung khnamo bai yo se chung no Bru hing ye being simai na dei khe chung pho chini mmung rao no chung pha ye lamai ha sing khe betha khe hamnai hing ye nrao joto no pho kau makchaih phim se. Khe nrao joto pho no nai ye nuhmai khna, Skam rao, uaingsa rao ni mmung rao no chung nai ha sing khe, brao ni mmung rao le khnathao ya khe ye keha pho kroi, akhe naithao ya khe pho no pha ya, tma hing khe mmung pha ha sing khe, mmung phamo bai brao ni mmung khumo bai se, bo le Skam se, uaingsa se hing ye si yagmaimo khe ye being le mmung pha ye la ou. Khe abo dei khe ye, chung pho Bru mo dei yo khe ye chini Kaubru, chini mma ni kau bai khe chung mmung no phalaimai ha sing khe hamnai. Je la ye phaimo le je pho no ong ha, je skang pho choung ni si ya pho, mma-mpha choung ni si ya pho wo, arphuh je mmung phapai yag nai rao le, chung mungha pho no khemai ya, je laipai ye phaimo le, abo le lai no thanng ha, chung abo no le tre mungha pho no khemai naima kroi kha. Himba arphuh je taoh wo apheih achai ya kho khe ong ye tongnai rao, ba buskang wo achai ni ong ye tongnai rao, brao ni baoh panda wo khe ye chung apheih achai ha sing khe chung mmung no betha khnathao khe ye chung choungsouh ye mmung groi nangma khe chung pha ye lalaimai ha sing khe, chini sahka wo betha khe ye hamnai. Akhe tre bini mmung no pho no chung khna ye bari khakchang song ha khe ye ma tongnai. Khe basuh no ang kau samchumo, basuh ang kau sa phai thing rao ang masuh kau sa deramo rao ba khnathao yama kau rao sadoimo rao tong ha sing khe, nrao joto khoma khelai di. Khe tre nrao masuh kau kti rao rimchumo rao tong ha sing khe, ba nrao masuh kau samchumo rao tong ha sing khe nrao comments box wo comments khe ye ang no siri di. Khe tre nrao bo video no pho nai ye khakchang yag mi ha sing khe nrao video no like khe di. Khe tre channel no bo subscribe khe kong ye tong ha sing khe subscribe khe ri di. Tre bodei buskang pho video kta kta nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe tre thai kau nrao mai mi ha sing khe bo video no pho share khelai di. Bo video no pho share khe ye nrao joto no siri mai ha sing khe hamnai. Tre je brouh si ya kho khe ong ye tongnai rao, ba bo video no nuhsao ya khe ye, nuhsao mai ya kho khe ong ye tongnai rao pho, brao pho nrao share khemo bai yo, brao pho bo video no nuhsao mai nai ni baoh panda khe nrao joto share khelai di, je nrao maimo ni jora wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang video so, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.